Yeah, my people, na this one we dey call Yunuwa, wey be say today, 2023, wey be say 24th of December, na a day to Christmas, wey be say everybody dey celebrate Christmas. Una know the way the country come hard reach so, wey be say some persons, dem no dey fit buy wetin dey dey market to celebrate the Christmas. We come tanda for the house of the SSG, Osarodion Ogie Esquire, wey e be say na every year na im dey do all these things for people, to dey give dem wetin dem go take cook their rice and wetin dem go convert to meat, wey be meat wey dem go take dey do their Christmas. We don dey here since 3 a.m., 4 a.m. this morning. We don dey wey be say the man don begin dey do the normal philanthropist life wey dey do. Dem say na who get wey dey give, na im be giver. Na who get wey no dey give, na im be stingy person. The man don dey do all these things all this while. E no dey do am politically to do anything. E dey do am because of the way e mind be and the way e be say e dey see the way life dey be. As una dey look so, una go see am the way the people come since 3 a.m. don tanda for this place, don begin dey wait for wetin go happen, how the matter go be, how the chicken matter go be. And SSG dey do all these things all this while, Osarodion Ogie, to dey make sure say Edo people dem fit do Christmas, even though dem no fit do 100%, at least dem fit do something for themselves and their family. Today, 24th of December 2023, e come open the gate there for everybody to converge for this place, both cripple, both less privileged, both those people wey be say to buy fowl, e go hard dem for this Christmas. E come open door for everybody to tanda for this place, come carry fowl to celebrate their Christmas. Make dem no dey idle, make dem no regret the kind life wey dem dey live. As you dey here so, you come see am say everybody dey trooping to come carry their own. As you carry, you go waka comot. Wetin dey happen now be say everyone wey dey this place is entitled to one fowl, and dem dey carry the fowl as chicken dey go house to go celebrate their Christmas and the small body for their life. Make we give voice to those people wey be say don benefit for the fowl matter, wey don carry fowl dey comot. Make we give dem voice, make dem tell una wetin, how dem experience am, wetin dem get for mind, and the prayer wey dem get for the person wey dey do am. Ah, my Christmas, I just dey happy well well. E good well well, e sweet. God go bless am. Everything wey e put im hand, e go dey go up, up, up. E no go die, e no go sick in Jesus' name. God go bless am. E sweet die. Like, we now, like, I no even experience our feelings now, but all I know is say God know say from my heart, we dey happy. Like, oh God, thank you, thank you, thank you, thank you. I don't even know wetin I wan talk again. I feel go pori pori in Jesus' name. God go fulfill who dey provide this our fowl for we every year. The pocket no go lack. Baba God, any road wey you pass, Baba God, I bless you. As you give, na so blessing go dey shine for as the fowl white. Na so blessing go dey follow am. In Jesus' name we pray. Christmas don better for me. Who buy this fowl give for everybody? Take wipe away our tear. God go help am. E no go lack of anything. Anything e want for this life, God go do am for am. God don dey do am for am. E go do am double double, double double blessing. E no see tears for am. Premature death, e go run away from am. Highway robber no know where e dey. For e own family, anywhere e go, progress don dey with am. In Jesus' name. Again, this year, we thank God. May God bless her for everything he always do for people. My prayer for am say he will live long and will continue be doing it in good things he's doing for people. Anything wey he put in hand, he go dey reach. Even though na governor, he go reach. May God bless am, in fact. Edobo, Osanobua nọ vuẹn kpo nẹ o, Osanobua nọ vuẹn kpo nẹ, ẹkpẹ rẹ dibo o, Osanobua vuẹn kpo nẹ, gbọmẹ gbigho, ọyọ mọ ma yigo ma, ena yan gbọn ya mọ o. Like this now, my Christmas, e don soft well well. Barrister Osarodion Ogie, the SSG of Edo State, is a man that have everybody in mind. Happy as I see am, because for market now, one fowl, 20,000, 25,000. With this now, at least my family now carry inside, everything don sort, e don sort out now. So we go happy well well. Say this man, e don put smile for our face. And God go bless am. Okay, SSG Ogie. Although my chicken small, but he tried. He have been doing it. He don dey do am for many years. I wish am long life. All his heart desire, God go grant am to am. God go grant am for am. God go bless am. He go bless his children. He go bless his family. In short, God bless you, sir. The Christmas, e don jẹ, everywhere don mede mede. Wallahi, God bless you, sir. I'm really happy. SSG Ogie, God bless you. More money in your account. Your children will never lack. As you decide to bless me, a single mother like me, single mother, I don get chicken I wan chop. God go bless you, sir. More money, good health and prosperity in Jesus' name. Merry Christmas and Happy New Year in advance. This chicken, I'm okay. I'm giving this chicken to my mom, and my mom will appreciate. And we all will appreciate the SSG, Secretary to the State Governor, Ogie. So much appreciate. Last year I was there, last 2 years I was here, last 2 years I was here. May God give am grace, power, energy, make e rule this Edo State to Edo, we move am forward. If person like this man dey like three, I believe say hungry go less for this state. You see this chicken, I'm going to give my mother for the Christmas. We must thank SFG because givers no dey lack. Many of us now who cannot even buy chicken for 15,000, today we are grateful. So God will increase the life and the blessing of SFG and the family and the household. And God will continue to remember him for good and favor. So shall it be in Jesus' name. Christmas is so sweet. I happy well for this chicken they give me. God go bless Obaseki. God go bless SSG. God bless PDP. Long live PDP. With this Christmas as a young widow, I thank my honourable Ogie. Na every year na dey give me this fowl. Me na widow now, no husband again. So as I come here, na as he give me this fowl now, my children don dey wait say this fowl dey come. And by the grace of God, na this fowl go reach, follow me reach house. From here, na come go church, I come still thank God, say, "God, you do well o." So I thank God for the life of my big daddy Ogie. May the Almighty God bless am, give am long life and prosperity. That we will never lack, giver never lack. Amen o. Amen. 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 My people, una don listen to them, una see wetin dem talk, una hear wetin dem talk, una ear hear am, una eye see them. Na this place na we end this matter. My name still remain Nosa Ege, TMC TV. As we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame.